Haikhe chini Tiprasa leader Sir David Murasing Delhi Pedal Yatra himwi thang tongmani. Haikhe sogwijak bo yang West Bengal ni Cooch Behar phasing. Haikhe bo jaga hwnkhe norok ihi o jaga nugwi mankha na. Road e o lama o no himwi tongo borok tabuk. Haikhe baksa buksu Assam ni bo bahai dori phla phla West Bengal o sogwi khe sanai rok. Iko Assam par wngkha khe no West Bengal manjagwi o norok nukha na. Haikhe norok je o Bodoland, Bodoland hinwi nugwi tongmani ihi o jaga o. Amoni bagwi o Assam ni Bodoland par wngmani yagulo no West Bengal o sogwimani norok nukha na. Haikhe amo baksa buksu saimanya. Haikhe sitwtwi da borok amtwi hai khe swngwi tong. Sir David Murasing ni je o West Bengal o sokpaikha hinwi post khlaijak jaga miyani simi. Bahai khe amo aswk dori phla phla Assam ni West Bengal o sogwikha hinwi khainai khai tongo. Baksa buksu comment. Wnglai ma tongo, tamo citizen wngkha saimaya. Bwskang teisa ahuk hwnkhe saimanai. Haiphano chini Mamata Banerjee ni. Haikhe amtwino Sir David Murasing bo West Bengal o sogwikha. A jaga pas soita district par wngnani nango. Tar mane amo chini Tripura swkno toro. Haiphano amo chini Tripura swk tor phano tabuk Meghalaya tei Assam rogo kwbangma yang North East ni indigenous rok tei Tiprasa rok bono lamsogwi bini logi logi himwi kisa lerma hai a jaga o hwnkha khe amswk ler glak. Twmani bagwi hwnmale a jaga o kebo lamsoknai bo kwrwi, kebo chwng hai borok bo kwrwi tongo kisa misa Cooch Behar, Darjeeling rogo. Haikhe amo amswk focus khlai manya bongni a jaga o twmani bagwi hwnmale borok teibo a jaga o kom songkha wngjak. Haikhe amtwi kheno bo West Bengal o sogwijak. Haikhe tei bisi kwrwi West Bengal ni par wngkha kheno Bihar o sogwinai. Bihar ni pore Uttar Pradesh aro rogo teibo jora nangwi mano twmani bagwi hwnmale a rajyo belai kheno kotor, haiya khe haste belai kheno kotor, amoni bagwi aro teibo jora nangwi mano. Haikhe yang Meghalaya, Assam rogo jetwi khe yang ni borok rok bono lamsogwi bong nok rogo tlango invite rok khlaiwi bongni a jaga o tonio, haikhe a jaga o to borok kwrwi, amoni bagwi a jaga o sudu humnani bagwi simi, amoni bagwi oro teibo dowi mano sogwinani doti phla phla. Haikhe Saikat Talapatra ni twiwi tini court o hearing bubagra song thangkha, tai kwbangma raidani bisingtwi tei je chaya samung khlaimani kok hamya hamya Tiprasani bagwi tei bubagrani bagwi samani amorokno twiwi hearing cholimani tabuk statement rok rwikha bubagra court o. Haikhe tei media rok bai Tripura o je kok ni bagwi, je Kokborok ni bagwi tei Bangla rok ni bagwi, script rok ni bagwi tei kwbangma Tiprasa wansa je kok banglai tonglaimani amono twibo swngjakha media rok bai, haikhe bo tamo sakha khwnadi. Rashtragan is written by Kavi Guru Rabindranath Tagore, is in Bangla. So there is no such thing as Bangladeshi language. Urdu is being used, but Bangla script is also there. So there is no such thing as Bangladeshi language. There is a Bengali language, there are different dialects. So we should not confuse and target Bengalis on the name of which language they speak. I think any language, people should not be targeted, whether it is Kokborok, Mizo, Tamil, Telugu, Hindi, or Bangla, or even English, just because they speak that language. There is no such thing as Bangladeshi script. Haikhe tei kaisa Sir Ranjit Inner Line Permit tei Special Task Force no twiwi je bo Home Minister Amit Shah tei Tripura ni CM Doctor Manik Saha no bo letter swimani, haikhe memorandum yapharmani bo amo Tipra haphang ni bisingtwi je bo koktwma bwlai swimani mankha hwnwi reply sokpaikha. Haikhe amo jeskhe phano nango Inner Line Permit tai je illegal Bangladeshi rokno hornani bagwi try khai tongmani Tripura ni. Haikhe baksa buksu amo chajakya wngmano wanjwi bosong rok. Haikhe je o Sir Ranjit amono post khlaimani, amoni tola o no kwbangma khoroksa khoroknwi wanjwi bosong rok ekdom chajakya khe Inner Line Permit khlainani nangya Tripura o hai era hinwi sawi tongo. Haikhe amorokno nukmani yagulo no tamo saiman borok Tripura ni ya. Haikhe borok chajakya je Inner Line Permit wngthu hwnwi Tripura ni hai ADC area ni bisingo. Haikhe tamoni bagwi hwnkha khe omo jusino wngwi thangkha khe borok o jaga o habwi manya bongni bwkhani mote. Haikhe norok Tripura o amtwi hai choli tongmani omoni bisingo norok tamo sana muchung comment ni bisingtwi kisa hor mano. Haikhe o video no chajak khe like rwdi tei share khlai di joto Tiprasa ni thani no omo sogwinani wngthu je birod khlai tongnai Tiprasa ni hamkrai ni bagwi samung khlai tongnai rokno bongni aro bo sogwina twi. Haikhe channel no bo subscribe khai di, jotono kaham tongbai di, thansa tongbai di, hambai, khulumkha.